Ub, txom nyem heev lawm, kawm ntawv tau 17 18 xyoo no twb tsis muaj nyiaj li na. Lawv cov mus kawm los los twb tsis muaj nyiaj na, mus ua zog lawm xwb thiaj tau nyiaj. Kuv mus hais rau npawg David tso wb mus ua zog. Mus ua zog, lawv kawm tag mos xya ces yus ua zog ob peb xyoos ces yus muaj nyiaj na. Yam khwv yooj yim ho tsis mus khwv. 2021, 2020 rau 2021 no leej twg muaj nyiaj los nkauj nyiam yus xwb. Mus hais npawg David tso wb mus ua zog lawm xwb thiaj li tsis txom nyem. Yus muaj nyiaj lawm na, hluas nkauj yeej ntsia yus na. Mus khwv kiag ib leeg ib xyoos los ces los yuav kiag ib leeg ib lub tsheb tsav, hluas nkauj haj nyiam os. Kawm ntawv haj tsis muaj hluas nkauj nyiam os. Yog lawm, mus tso, mus hais yawg tso seb yawg puas khoom. Npawg David, kuv tuaj hais koj tso wb mus ua zog yawg. Ua zog tau nyiaj kawg hos, kawm ntawv twb tsis tau nyiaj yawg. Kuv pom lawv ib co mus kawm los lawv twb tsis muaj nyiaj, kuv pom lawv cov ua zog lawv cav muaj nyiaj zog. Kuv tuaj yaum koj tso wb mus ua zog, yog koj pom zoo thiab na. Tuaj yaum koj seb koj puas mus, yog koj tsis mus no ces kuv twb txiav txim siab lawm, kuv yuav mus ib leeg ntag no lauj yawg lauj. Tuaj hais koj no xwb, seb koj puas mus na. Mus ces npaj, wb mus ntag lauj. Yog koj ho pom qhov chaw ua zog qhov twg no los wb mus ua zog xwb as. Zaum no es kawm ntawv los kawm tsis keej li wb ces kawm tag tsis tau nom ua li. Kav tsij tawm ntawv thaum hluas hluas no mus ua zog, lub dag lub zog tseem khov kho, wb mus ua zog ob peb xyoo los ces wb muaj nyiaj, leeg lub tsheb loj mas los yuav poj niam. Wb kawm ntawv ces kawm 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 tag wb laus tag los wb twb tsis laib qhov twg ces wb mus ua hauj lwm lawv tsis au wb li os.